الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. آبائي وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل من لم يصاب وصار الصالحين من أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي سائر أصحاب السيدنا من أرواح سيدتنا فاطمة الزهراء سائر أزواجها وسائر أزواجها من أرواح الإمام الحسن والإمام الحسين ما لا رسول الله في سبيل الله ما لا رسول الله سنة محمد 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 وصولاً في ملايا خلق العالم خصوصاً لأرواح شيخنا المدرسل المعلم لأبن الله في شنة لأبن الله في الرحمن بن عبد الله الفكين لأبن الرحمن محمد الله في الرحمن لأبن الله في الشيخ محمد بن عبد القادر بالفقية باب الشريف وفاتحة باب الشريف باب عفيفة بن تسوين باب عشر من أول كل هذا زينب إني في سلسة ما لرميت متنسلة من الرسول فما لرجمي الأقطاب الأقطاب الأنجاب وفن الجن غيبات نبري نبريت بشار كل تدو صغير وكبير تكبير السلام في الولاء خلاف إيمان السلسلة مجمعين ثم لا رو الحب صالح جد الشيخ سنة سنة أربعة وتمام عبد الله بن حسن ما لا روح محمد بن طاهر عبد الله بن حسن الحبيب أحمد بن عبد الله بن طاهر بن حسن ما لا روح الحبيب أبو بكر سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر سيدي أحمد كبير الرفاعي سيدي أبو حارس سيدي أحمد بن ما لا روح سلطان الأولياء مولانا أحمد البخاري ورجال رجال ما لا روح مولانا سر البنت ابن مولانا سكيب وزد جميل كربت ما لا روح مولانا الشعب المولانا الشيخ الأخوية جميع وليك في الصلاة إندونيسيا في آسيا في الكون مولانا اسم رجال أنا في ابن حشم ما لا روح محمد محمد الشيخ سنة علي من الفقيس جميع للدرب تأذي قدس الرسل الأنبياء والأولياء نوطل ونترتب الصور المقبولة مع السلسلة من أرواح أبينا وأبيكم أمهاتنا وأمهاتكم جميع لا إله إلا الله المسلمين والمسلمين خصوصا من لا زار ولا ذكر أما إلى روحي رجال التصرف ورجال البرد علي بن الهدي فقام التوسل حياة المسلم سيد أقل شمع رب القرآن سنة وصلنا
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما بعد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل حبيبك الدرهم الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعليل جميع صلواته لمحبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار وبالسند المتصل إلى الإمام الحافظ عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رضي الله تعالى عنه قال قال ابن شهاب أخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثه بين أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض فرعبت منه فرجعت فقلت زملوني فأنزله الله تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله والرجز فاحجر فحمي الوحي تابعه عبد الله بن يوسف وأبو صالح وتابعه هلال بن رداد عن الزهري وقال يونس ومعمر بوادره masih dalam pembacaan Sahih al-Bukhari. Sebelum saya terangkan yang saya janjikan hari-hari yang lalu tentang wafatara al-wahyu,
Sahihul Bukhari ini kitab yang luar biasa. Sedikit demi sedikit saya terangkan riwayat-riwayat yang menyebabkan kita bertambah mahabbah, ta'alluq kepada Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari itu radhiyallahu ta'ala anhu, pada masa kecilnya beliau yatim, juga buta. Tidak lama setelah lahir beliau buta. Menjelang umur 10 tahun beliau diizinkan Allah Subhanahu wa taala melihat lagi bi barakati du'ai ummih, karena ibunya terus menerus berdoa. Bukhari itu daerah Bukhara, kalau sekarang Uzbekistan. Kalau nama asli dari kitab Bukhari, nama asli yang pemberian namanya langsung dari Imam Bukhari itu Al-Jami'ul Musnadus Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamih. Itu nama aslinya, Sahihul Bukhari. Sudah terkenalnya ya, Al-Jami'ul Sahih atau Sahihul Bukhari yang lebih sering dipakai. Saya ingin bertanya kepada Anda, kira-kira kalau Anda ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala bisa masuk ke dalam Ka'bah, ada rezeki, entah dari bagaimana caranya, tahu-tahu kita bisa diberi rezeki ketika kita umrah atau haji, ditakdirkan masuk ke dalam Ka'bah, pasti kita akan melakukan sesuatu di dalam Ka'bah itu yang kita yakini hebat. Bagi yang senang dalail mungkin baca dalailul khairat, bagi yang senang burdah mungkin akan membaca burdah, bagi yang senang munajat akan bermunajat kepada Allah, bagi yang merindukan ijabatul hajat yang belum diijabah akan berdoa. Nah, ini terjadi pada zaman Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Ada satu ulama namanya Syekh Muhammad Sulaiman Hasbullah. Itu beliau telah menghatamkan Sahihul Bukhari fi jawfil Ka'bah, di dalam Ka'bah, 70 kali khatam dalam satu hari. Masya Allah. Ini keterangan dari Al-Allamah Al-Muhaddits Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki dalam kitab yang dikumpulkan murid beliau, kakak saya, kakak ipar saya, Ustaz Al-Allamah Salih bin Ahmad Al-Idrus, dalam kitab Al-Fawaid Al-Adamiyah halaman 82. Wa kana Syekh Muhammad Sulaiman qad khatam al-Bukhari fi jawf al-Ka'bah 70 marrah fil yawm al-wahid. Itu artinya Sahih al-Bukhari ada azama, ada keagungan fi qulubil ulama, di hati para ulama, sampai-sampai ketika Syekh Muhammad Hasbullah masuk
ke dalam Ka'bah, beliau memilih menghatamkan Sahih al-Bukhari. Kemudian Imam Bukhari itu sangat cerdas, luar biasa cerdasnya. Ini ada satu riwayat, waktu beliau belajar di daerah Balakh. Mirip-mirip ceritanya Imam Syafi'i yang sampai dipanggil oleh Imam Malik yang bertanya, "Ra'aituka ta'abathu bi lisanik li akhir al-qissah al-masyura." Ketika para santri kala itu mencatat hadis, ruwatul isnad dan lain-lain yang berhubungan dengan hadis-hadis, beliau tidak mencatat. Sampai sering kali dicaci oleh teman-temannya. Falamma kathura al-itab, ketika terlalu banyak cacian-cacian dari teman-teman sejawat beliau ketika belajar, Imam Bukhari mengumpulkan mereka dan berkata kepada mereka, "Sekarang siapkan pelajaran-pelajaran yang telah kalian catat." Maklum zaman itu belum ada rekam-rekam ya, belum ada rekaman. Jadi yang ada ya catatan. Setelah dikumpulkan semua, fagara al-imamul Bukhari, Imam Bukhari membaca jami'ad durus, semua pelajaran-pelajaran yang telah lalu yang dicatat oleh teman-temannya hifdzan, secara menghafal ini. Ternyata hafalan Imam Bukhari lebih lengkap dari catatan teman-temannya. Bahkan ketika peristiwa ini terjadi, saking takjubnya teman-temannya itu, sehingga mereka saat itu juga mentashih catatan-catatan mereka melalui hafalan Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Masyaallah. Dan kala itu, ketika kejadian itu terjadi, Imam Bukhari telah hafal 15 ribu hadis. Masyaallah. Bukan hanya hadis ya, dengan perawinya dan kejadian-kejadian yang berhubungan dengan hadis-hadis tersebut. Masya Allah, ini inayah dari Allah Subhanahu wa taala lihadzal imam al-azim, inayah rabbaniyah min Allah Subhanahu wa taala. Jarang-jarang orang seperti beliau, jarang. Ya na'am, al-imam Syafi'i sebangsa masuk oleh Imam Syafi'i. Dia juga luar biasa padanya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang masalah wafatar al-wahyu. Saya nukil dari Ibris, karangan al-allama al-hafidh Ahmad ibn al-Mubarak, min kalam syekhihi Sayyidi Abdul Aziz al-Dabbaw, halaman 158. Wasa'altuhu, dan aku bertanya kepada guru saya Sayyidi Abdul Aziz, amma fil hadith, tentang hadith Sahih al-Bukhari, min anna Sayyid al-Wujud sallallahu alaihi wasallam lama ta'akhara anhu Jibril alaihi salam fi ibtida'il wahyi, ketika permulaan Nabi Muhammad baru mendapatkan wahyu, suatu waktu terjadi fatrah lama tidak muncul malaikat Jibril, karena yas'adu ila syahiqi jabalin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke puncak gunung, salah satu gunung yang tinggi, wa yuridu ayyarmiya nafsahu syawgan ila liga'ih, beliau ingin melemparkan dirinya dari atas gunung ke bawah karena rindu,
Ini katanya yang bikin ta'liq di kitab ini, perhatikan kalimat syaugan. Jadi saya ulangi lagi, garis bawahi kalimat syaugan. Rasulullah ingin melemparkan diri suci beliau dari atas gunung itu bukan ingin mati. Tidak ada keterangan beliau ingin bunuh diri, tidak ada. Syaugan, karena rindu ila ligaihi, untuk menjumpai Malaikat Jibril. Fayabdu lahu Jibril, maka muncul Malaikat Jibril alaihi salam wa ala Nabi Muhammad afdhalus salatu wassalam. Fayaqulu, berkata Malaikat Jibril, innaka rasulu rabbil alamin, sungguhnya engkau adalah utusan Tuhan seluruh sekalian alam. Fayaskunu alaihi salatu wassalam, maka setelah muncul Malaikat Jibril, syaugu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terobati, kerinduan beliau kepada Malaikat Jibril terobati. Fayaskun, beliau tenang. Fakultu, saya Al-Hafidh. Ini anda harus faham, Sayyidi Abdul Aziz ini Ghawthuz Zaman, wali besar. Kalau Al-Hafidh Ahmad Ibn Al-Mubarak muridnya ini ahli ilmu zahir. Jadi ini pertanyaan dari ahli ilmu hadis, dari ahli ilmu zahir kepada satu Qutbul Ghawth yang ahli batin, ahli ilmu batin. Fakultu, yang bertanya ini Al-Hafidh Ahmad Ibn Al-Mubarak. Ilqa'un nafsi minas syahiqi yujibu qatlaha wa huwa minal kabair. Menemparkan diri dari atas gunung ke bawah itu bisa menyebabkan kematian, dan itu pasti. Wa huwa minal kabair, dosa besar, termasuk dosa besar. Wa iradatu fi'li dhalik, ingin melakukan, melemparkan diri dari atas gunung ke bawah. Wal azmu alaihi, baru ingin saja, berazam, niat mau melemparkan diri dari atas gunung ke bawah itu maksiatun, sudah maksiat. Wal anbiya'u alaihimus salatu wassalam, walasiyyama sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, ma'sumuna min jami'il ma'asi qabla al-bi'athah wa ba'daha. Sedangkan para nabi, lebih-lebih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ma'sum. Sebelum pengangkatan beliau sebagai Rasul atau setelah pengangkatan. Alhasil dari bayi sampai wafat jami'ul anbiya ma'sumin. Faqala radhiyallahu anhu. Saya ulangi lagi ya biar tidak terjadi salah faham, sebab ini berhubungan dengan akidah kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong garis bawahi, Nabi Muhammad itu ketika rindu Malaikat Jibril tidak ketemu-ketemu. Kan lama itu, kurang lebih 3 tahun itu, Fatratul Wahyi itu 3 tahun, lama. Beliau naik ke atas gunung, kemudian ingin, belum terjadi ini ya, ingin melemparkan dirinya ke bawah, bukan untuk bunuh diri, tapi syaugan, karena rindu kepada Malaikat Jibril. Maknanya bagaimana ini? Artinya Nabi tidak ingin bunuh diri, sebab Nabi tahu bahwa kalau beliau melemparkan dirinya ke bawah tidak akan mati. Ini nanti ada pembahasannya. Lain dengan orang yang naik ke atas gunung, saya umpama, saya Abdurrahman naik ke atas gunung, kemudian saya ingin melemparkan diri saya ke bawah, itu saya ingin melemparkan sudah terkandung di dalam hati saya ingin bunuh diri. Sebab saya tahu kalau saya sampai ke bawah hancur, mati saya. Nah, Nabi Muhammad ini tahu kalau dirinya tidak akan mati meskipun dilemparkan, melemparkan dirinya dari gunung ke bawah. Bagaimana pembahasannya? Kok bisa Nabi Muhammad tidak akan celaka kalau melemparkan dirinya? Faqala radhiyallahu anhu, maka berkata Sayyidi Abdul Aziz, a'rifu rajulan rama bi nafsihi fi bidayatihi min halaqati darihi ila asfal 90 marrah fi yawm wahid wa lam yadurruhu dhalika shay'an kama la yadurruhu an-nawmu 'ala al-firash. Saya mengenal seseorang, kata Sayyidi Abdul Aziz, padahal ini yang dimaksud dirinya sendiri, fi bidayatihi, yakni fi bidayatil fath, ketika permulaan menjadi wali, permulaan mendapatkan futuh, orang tadi melemparkan dirinya dari atas rumah sampai ke bawah
satu hari 70 kali, tapi tidak celaka. Sebagaimana tidak memberikan celaka bagi itu orang tidur di atas tempat tidur. Paham ini? Seorang wali, katanya Sayyid Abdul Aziz, padahal yang beliau ceritakan dirinya sendiri ini, ketika baru menjadi wali, satu hari melemparkan dirinya dari atas, taruhlah atas gunung sampai ke bawah, satu hari 70 kali, tidak ada bahaya apa-apa. Tidak ada bedanya seperti tidur di atas tempat tidur. وَذَلِكَ لِأَنَّ الرُّوحَ فِي الْبِدَايَةِ لَهَا الْغَلَبَةُ عَلَى الذَّاتِ. Ketika permulaan seseorang salik mendapatkan futuh, ketika orang biasa mulai menjadi wali, itu ruh mengalahkan zat. وَنِسْبَةُ الْأَقْوَانِ لِلْرُوحِ عَلَى حَدِّ السَّوَاءِ. Sehingga alam zahir ini menjadi sama. Alam zahir yang mana? Atas dengan tanah. Orang berjalan di tanah biasa, tapi berjalan di udara tidak biasa. Kalau yang berjalan badan, tapi kalau yang berjalan ruh, berjalan di tanah bisa, berjalan di hawa, di udara juga bisa. Ketika ar-ruh mengalahkan jasad, maka si jasad ikut kepada hukumnya ruh. Gitu maksudnya Sayyid Abdul Aziz. Sehingga fahiya tatarabba'u fil hawa kama tatarabba'u alal ardi. Sehingga dia duduk sila di atas dengan di udara, dengan duduk bersila di tanah sama saja. Watanamu fil hawa'i mudhaji'ah kama yanamu syakhs ala firasyih. Tidur di udara dengan tidur di tempat tidur sama saja. Wal hajaru wal hariru was sufu wal ma'u fi adami ad-darari indaha ala haddin sawa. Maka ketika ruh mengalahkan jasad, hukum menjadi hukum ruh, menjadi sama antara batu, sutra, kain kasar, air, tidak ada bahaya sama sekali. Fala alama, ini ringkasnya kalau Anda sulit memahami keterangan tadi, ringkasnya ini. Fala alama fi dhalika al-ilqa law waqa'a minhu sallallahu alaihi wasallam. Maka ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jelas menguasai jasad beliau tidak akan merasakan sakit apapun, tidak akan ada celaka apapun, andai beliau melemparkan benar-benar dirinya dari atas gunung ke bumi. Fadlan anil gatal, terasa sakit saja tidak, apalagi kematian. Wahina idzin fal azmu alaihi la syai'a fihi. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu dengan pasti bahwa beliau tidak akan apa-apa kalau melemparkan dirinya dari atas ke bawah, maka hukumnya menjadi tidak ada apa-apa. Ingin melemparkan diri dari atas ke bawah juga tidak mengapa. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam yakin, haqqul yakin, tidak akan ada bahaya. Tolong ditulis marojeknya halaman 158 sampai 159 dari kitab Ibris min kalam Sayyidi Abdul Aziz karangan Al-Hafidh Ahmad Ibn Al-Mubarak. Bagi yang mempercayai keterangan-keterangan dari para ahlul batin, dari para awliya, akan hilang syak keraguan tentang peristiwa hadith Al-Bukhari yang menerangkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digoncang oleh kerinduan kepada malaikat Jibril yang membawa wahyu. Sebetulnya rindunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada wahyu, kepada Allahnya, tapi malaikat Jibril yang membawa. Saya ingin bertanya kepada Anda, saya ini yang berkata bukan Al-Hafidh Ibn Al-Mubarak. Rindu itu pekerjaannya siapa?
Syauq. Syauq itu pekerjaan ruh. Yang rindu tidak bisa diungkapkan dengan ta'bir karena terlalu rindu ketika terjadi peristiwa itu adalah ruhun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka otomatis ruh yang sedang rindu ini mengalahkan jasad sehingga al-jasad tertarik kepada ruh. Yang menguasai ketika terjadi peristiwa itu adalah ruhuhu sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sebelum terjadi beliau melemparkan diri ke bawah, Malaikat Jibril sudah muncul sehingga peristiwa itu tidak terjadi. Tapi kita diajak berpikir oleh Sayyidi Abdul Aziz, taruh itu terjadi, apakah Anda akan ingkar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabnya tidak. Sebab wali yang baru mendapat futuh saja, wali biasa, bukan wali kutub ini, yang baru, fi bidayati amri, berarti baru mendapat futuh, wali baru jadi wali, melemparkan diri satu hari sampai 70 kali, tidak terjadi apa-apa. Apalagi ini, bukan hanya nabi, tapi raja dari para nabi, Sayyidul Anbiya, Sayyiduna Maulana wa Habibuna wa Syafi'una, wa qurratu a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وقبلنا بسر أسرار الفاتحة وإلى حضرة النبي بسم الله.